FannyLavine avuga indimi zingahe? Indimi mvuga Yego. uko mvuga neza cyane n'ikirundi igiswahili wavuze ko gerageza, reka tubigerageze. Ndugu marafiki na wasalimu katika jina la Yesu na waambia kama na wapi ako twekwe filime burya jemba nayikoze kugira ngo impano nashatse gutanga aba ariyo ubwira ukurikiza uyumvirize nawe nambo yakura mu bindi buryo kandi unayisangize n'abandi. Nico gituma ngo ndavuga ati mugire partage. Kanda kwakire nonge ndakuramutsa we wahisemwo televiziyo yacu, televiziyo nziza cyane muri FannyLavine TV. Ndakubwire ko utari umuhombo ugiye gukurikirana ikiganiro ciza cyane gose. Murabona ko twamaze gushika kuri ecran za neza, ariko mpande kwibutse ko ushaka kugira like na partage ndetse na sabone cyangwa subscribe wowe ushobora ari rya mbere. Hama ndizira ko neza ugiye kunezerwa na kino kiganiro cacu, ikiganiro kidasanzwe cyane gose. Muzi mwese n'umuntu amazige kitari gito muri filme ndundi, n'umuntu amazige kitari gito ariko aduha umunezero, ariko aduha impanuro biciye mu mareresi cyangwa biciye muri mafilme akina. N'umunyempano kazi adasanzwe kuva muri gucu Burundi twatembereye. Murabizi akeshi inyuma yo gukina filme muba mwibaza ati mbega ari mu biki, yari muhira bameze gute, yari ahandi hantu bameze gute atari muri filme two turaraba. Nivyo rero tugiyemo, nivyo giye kuganira nawe kugira tumenye neza ingene abameze, tumenye n'ivyo dufite na cyane ko turi mu kwezi gushasha. Ndakwifuza n'ukwezi gushasha wahisemo gukurikirana itezo yacu FannyLavine TV. Ushaka kwibaza mpenga ninde? Reka manzi ndamwakire. Ndakwakire cyane. Ahubwo nje ndakwakiriye wanje. Wow. Reka twakirane. Ego murakoze cyane. Ego abenshi bakora dukurikira bakuzi nka FannyLavine cyangwa mama Truafa. Mbega ugerageje kuduha umwidondoro mutoyi ninde? Ya jewe amazina bavye banyise ni Uwimana Francine. Ego abandi nabo banyita FannyLavine. Niyo benshi niryo zina benshi bandiko. N'abandi banyita yandi atandukanye. Abandi umurundi kazi avuka mu ntara ya Muramvya komine Butezi. Yego. Ego turakuzi ma filime atandukanye, ariko bashaka barakubonye ungana uko umugabo atabonye. Mbega nize parcours waciyemwo? Turabona FannyLavine ariko abikina neza, ariko ugasanga kumburira afise aho byaciye kugira agere ahageze ubu. Reka utubwire muri make mbega FannyLavine yatanguye kwinjira muri kino gikorwa cyo gukina amasinema ryari? Hajina vuga ngo ukuntu nabijyemo bwa mbere ni ntandoto ya urashaka kuba ufite indoto mugabo ntihagarare. Navuga ngo nari mfite indoto yo gukina amafilme. Yego. Gusa nari mfite indoto yo kwandika ibitabo. None namasaba Imana yuko icyo gitabo kizosohoka nyene. Ndi mu gupfa nzocyandike hama napfeke gisohoka nyene. Ego. Badusome abaronka impanuro bazironkemo kuko uko nari imeze narumva ko ntoshobora gukina filme. Ntibyakunda kumvuga nyene, sinavuga nawe umuntu abaze cyane muga kwandika kabisa nandika cyane gose. Numva ko nyene bise iyo mpano yo kwandika kandi uko ari umutwaro nari mfise ko nzopfa nsize igitabo azosoma. Hama 2018 Ego. 2018 none aca mpura n'umuhinyanyuzi w'amasinema Heperiva. Ego. Aca wewe acarambona mw'iyo mpano yo kugira yo gukina amafilme. Amajambo cyangwa ndakira amafilme we mu mafilme yiwe, ariko haragira igihe numva umenga ibintu ndimo sinumva ibyo ari byo, ndabihagarika meze nko bihagarika nyene. Imana nayo irambara ati haguruka ukore. Ego. Ugiye gukina filme no kuri je nari ntabihevye. Imana niyo yavuze ati haguruka ukore kandi ukore ku giti cyawe. Ugaje ibyo ntabyo noshobora ku giti cyawe gabasha. Ego. Nyene mugabo nyuma naho naca nyene ngerageza ndatangwa kuri filme duto ndibaza mwatonye kwa mahasa. Ego. Hama ndakina filme urugendo aho hose urumva ko nako ndagira tuye twa mahasa no hamwe n'abanitwa FannyLavine. Aciraga iryo zina rya FannyLavine. Ego. Mu nyuma nyene nce ndatora n'izina rya timu yanje ubwanje nyene navuga ati
ibintu byonje nyene twafa ari havuye mu matwafa yego gushika n'ubu rero Rwanda urugendo ruba rurakomeje yego ndumva yuko waraciye kumbure twavuga mu bikorwa bitoroshe ariko unyemerere nkubaze ku munsi wa mbere ukina byari bimeze gute ku bwawe umunsi wa mbere nkina uruhande rumwe nari mfise ubwoba cyane nari mfise ubwoba nyene byarangoye gukina ku buryo kubera nakuvuga ko ntari mfise impano yo kuvuga nari umuntu muze cyane rero byarangoye nyine gusohora ijwi ngo nkine umva nyine umenga sinzi ibyo ari byo urundi ruhande naho nkumva umenga ndishimye nkumva umenga ndabaye umustar yego nuko byari bimeze wavuze ko washatse hageze aho wumva umenga wiheba ni ke kintu kimwe catumye ugira izindi nguvu ugira ishaka ryo kubandanya icyo tumye ngira ishaka icya mbere nuko navuganye n'impanuka nkumva ko nshigikiye yego ati nkore hama kandi cyane kuko nari mfise indoto yo kugira yo kwandika igitabo nkavuga kumbure rero bya bintu nashaka kuzokwandika reka ndabicisha nko mu gukina yego yego hagiye filime nyinshi inandika yego nibyumvira nari mfise nzo kwandika mu gitabo nuvuga ni indoto za kera ubu ziko zigenda ziba impamo ziba ukuri zija ku mugaragaro murakoze cyane gose FannyLavine ubu ushaka kumenya mbega FannyLavine muri iyi minsi ibijanye korwa byo gukina filime akina bisa n'ibimeze gute 2020 je navuga ko mbere umwaka mwiza cyane vraiment nawe Assia nanze ngo ntashima nuko ndashima Imana ibikorwa byanje byagenze neza cyane yego mba nuko navyibaza kuko n'umwaka filime yanje nyene yabaye iya mbere mu Burundi bwose twari muri competition ya festival yego kandi nanje ubwanje nyene nkaba actrice wa mbere umwigeme umwe mahiganwa nyene yego kandi nkaba ndiko nkora amafilime menshi no mwaka nashaka kuba ariko dukurikirana utubwire muri myaka yose wamaze ni iki catumye ushaka kuronka twavuga nka réussite muri mwaka wa 2021 umwaka wa 2021 yego yatumye nka réussite yego ashira n'ubuntu bw'Imana yego n'ubuntu bw'Imana kuko bakora ni benshi ariko Imana ishatse nyene ikintu cyo biragisiga amavuta ukabona nyene cyagiye imbere yego nashaka turavye bega kwa ariko dukurikirana ubu nyene kujanye naho usanzwe ubika ibikorwa byawe FannyLavine ufise nk'amareresi angahe nk'amareresi angahe yego maze gukinamwo ni menshi nta no kwibuka izi wawe izi wanje zirashika harimo na duto zirashika nk'indwi akaba hariho na episode na série nshasha yego ubonye nashize ku mugaragaro yatanguye kujya ko umuntu uheze ariko izoguma ibandanya gushika no muri 2020 yego yitwa umupakati bashobora kuri YouTube yanje ya FannyLavine official n'ibindi bikorwa byanje bakabira no kuri Facebook yego ya FannyLavine page na Instagram ko nyene yego birashitse kurya tuba turaba ibikorwa muko murakora na bigashika ugafata umwanya ukaraba ivyo wakinye nakahe gace iyo ukaravye muri filime wakinye wumva uryohewe canke wumva menga uratangaye yego ahubwo kenshi jewe iyo ndiko ndabiraba mbona umenga hari hako ntagize umenga nyene kubisanze si ukuvuga ngo ivyo ngira ego ni vyiza yego ivyo ngira ni vyiza ariko uko numva ndabishaka ndahashika yego ndashika aho nshaka kubigaza numva nshaka gushaka mu gukina cyangwa nyine mu buryo nyine bwo gutunganya amasinema yaje sindahashika rero igihe cyose niko ndaraba filme kenshi mbona ibibura sinigera mbona ngo hakore ngo ni sawa cyane yego FannyLavine twumva ko ibikorwa wakoze atari bikari byinshi bitandukanye mbega ubikora ku giti ciwawe cyangwa urusanzwe ufise management bikora ku giti ciwanje nka management mbega ko bari kwadukurikirana aho barakamaro ko kugira management no kubandanya ukora ku giti ciwawe hariho kubiri hari igihe management ituma nyine waguka yego bikaba byiza n'ikindi gihe usanga nyine iragupfubije yego kakumera nk'ukubloka je nkagenda kunda gukina amareresi y'abandi bantu yego naraduze ndakinana n'abanyengozi ubu ndagenda gukinana n'abanyarwanda yani nzoja ahandi najya nje ahandi hari igihe management yanjye yomfata mu gihe
tukumvana kumwe imikorere yanjye ego n'ikindi gihe uca usanga management yawe nyene igufasha ahubwo kwagura basangira kongera amakonegisiyo hariya na hariya kuko barakeneye amakonegisiyo nyene y'abantu nyene Ego. benshi amakampani adufasha twisunze ivyo tubwiye FannyLavine umwanya kuri kwadukurikirana arakira management canke bitewe n'ingene bimeze ntaragakina management jewe management ndayikeneye mugabo inyorohereza inyorohereza apana yiza kumbloka kuko jewe n'icivugo canje bisigura yuko imipaka no kuyikasura nyene ko nta limite no limite urumva nyene yaciye haza iya management limite ati oyaye kunuko numenga vyongora ego reka tugaruke uri nko mu gikorwa uri kurakina ni yihe role wumva utoshobora gukina iyo ntoshobora ego yumaraya yumaraya gute nka kugenyo wakaze kubarabara nyene uparitse nyene birya bagira ego ivyo noshobora ariko nk'iyo kunywa inzoga uyishobora yo kunywa itabi uyishobora n'itabi ntavyo noshobora hari igihe nce nibuka abantu kora usanga bagize komantere ugasanga urashaka gukina filime bose ntibatore afite message washatse gutanga bayumvire kumwe ugasanga baravye nk'inyambaro canke baravye marore bakaca bibaza kumbure niko muzoga misi yose mumeze mbega nakagaca mushaka kubabwira abantu nababwira yuko sinema filime ni ukuri ni ikinyoma kigaragara nk'ukuri ego kurya nyitwa turi muri filime ntaba ari iby'ukuri kuko ni kenshi mumbona ndiko ndarira kandi mu mutima cyemba ndyohewe rero mukabona nyine nta kintu na kimwe kiba gihuye n'ubuzima umuntu asanzwe abayemo ego uko mumbona muri filime kuko mbameze mu buzima busanzwe ni nk'uko twahura mw'ibarabara ukabona ngo umanwe kandi kumubona ngira uzotangare ni filime ubuzima bwanje busanzwe nuko ego kumbure ngira ngo bariko baradutahura naca cane kandi naco twifuza gushikako muri kino kiganiro kugira bose bagirikire amaso ego uri kuraraba igihe umaze muri filime si igihe gito nibihe ibintu bitatu ushobora kwishimira washobora gushikako kubera ko winjiye mu gikorwa ca filime icya mbere ndashima Imana kubona ivyumviro vyanje bironka aho bisohokera impanuro zanje zikagira aho zisohokera kuko nkivuga yuko nashaka kwandika igitabo icyo gitabo cyaba ari cyo gusohora ivyiyumviro nagize mu myaka myinshi ntashobora kuronka aho ndabivugira mva no bisangiza abandi ndabishima cane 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 gose cya kabiri nkashima ko narose inshuti nyinshi nawe waramenye kubera filime cane gose mani cya gatatu nkashima yuko nyene ndonka umwaka ego wow uraje twebwe iyo turaraba ifilime bamwe tuzira bakugira turyoherwe abandi nkuko nabitangwe ndabivuga muraduha ivyishimo abandi muraduha impanuro na cane kufa tumenya nk'akamaro ka filime mbega nkawe uba ubirimwo uriko uraba nk'ifilime ndundi nga mu Burundi ubona ifise igeze mu kihe kibanza ifise uruhare rwayo filime ubu kino gihe cy'abarundi turiko turakora cyane biriko biraza ubu filime ndundi irikiraza ahantu hose usanga nyine umva Assia ari filime z'abarundi antuka sico kimwe na kera kandi ubunye ugiye kuraba n'abarundi baraziraba sico kimwe no mu myaka yahera usanga filime iramaze nk'umwaka mugabo ugasanga amajuzi n'igihumbi kwisi ariko ubunye urashobora kugira no ku munsi umwe ukaronka n'ibihumbi na 10 na bingahe umva nivyo gushima Imana hama kandi urumva bamwe yuko bayiraba bavuga baryoherwe cyangwa iki ariko twebwe filime burya jemba nayikoze kugira ngo impanuro nashatse gutanga aba ariyo ubwira ukurikiza uyumvirize nawe nambo yagura mu bundi buryo kandi unayisangize n'abandi nico gituma ngo ndavuga ati mugire partage kuko namamba nakuye amafaranga kuri konti yanje nkemera kwishira muri filime kuko mba nkeneye ivyo vyumviro bishikire benshi cyane niyo mpamvu nsaba Imana sinze nigere nsohora icyumviro cy'ubupfu ataco kiri bufashe umutima w'umuntu ego mbega kubijanye nk'uruhara leta tegeza gukora yateza gushigikira muri kino gisata c'amareresi mubona koko ruhagije cankwe hari ikindi kintu bakwiye kongerako oya ruhagije kubera ko ubunyi gushika ubu umenga turire banga umenga
ntiturabona neza aho turi nyine mu ruhara rwa leta ariko nibaza ko biriko biraza kuko nk'uko perezida yavuze n'umujama wo kwaruka twizeye neza yuko vuba bwangu ukiri aho mwebwe abakinyi mwa mutarakina ibintu bikora kuri leta babone yuko bwa bundi abantu uzenya abarundi n'abarundi kazi bo ngaha mu gihugu cacu bafise impano itandukanye yo gushigikira cankwe nuko kumbure batarashaka kuri iyo poyo kugira bagisha bakoze oya turabikina jewe wanashima mu minsi heze mperuka kugira n'akanoze k'aba diaspora mvuga ku Burundi n'abanyamahanga turabigire ivyo kora ku mutima yabo ahubwo nta mwanya baduha ngo batumenye batumenye bategerezwa kutumenya kwanza naho babona ati uyu kuno twamufashe uko twabafashe uko nabo ndo batwirengagije ntibatumenye umva ntaho vyoje ico nsaba ca mbere nuko batumenya nibatumenya ni ngombwa bazotwiteho ego mbega uriko uraraba iyo uriko urakina filme biravyoroha nk'akarorero ibikoresho cankwe ibibanza mukiniramwo ko mushobora kubironka vyoroshe burya rero muri filme nta kintu na kimwe coroshe yaba ibibanza biragoye kuronka yaba ivyuma biragoye kuronka yaba abakinyi urumva ibintu byose biragoye kuronka nico gituma nyene dusaba nyene n'ubufasha nabo ndo tuzohava dusanga twaherewe twabivuyemo ego mbega ngaha mu Burundi ku bantu basanzwe bamenyera ivy'amafilime hoba hariho nk'inzu nyene yagenewe kumbure kwerekanamwo amafilime nk'uko tubimenyereye mu bindi bihugu kuko nico kiri mu bintu cotuma ifilime zimenyekanwa zitandukanye oya ubonye kukira ubu ntayihari kandi turayifuza cyane kuko yari yaragenewe bya filime ijya paredeza ego ubonye tubona bayidandarizamo umva ko nk'ibyo ari ibintu biba zarahindutse cyane rwose ku bantu nyine bamanye impano ntibake kudufata nk'utugenegene babifata kuko yuko ari ikintu kandi gishobora kuzanira n'iterambere igihugu kuko igihugu kiramenyekana biciye muri filime bicahe nyine kubera ni video dusohora ego rero je hano iyo ndabonye bariko baradandariza buke barabaza combesha muri kwishi ego kumbure ni buke bizogera bihinduka buke ego Fanny iyo uriko urakina ni nk'abandi bari n'abahe bandi abantu basanzwe bakina amasinema twovuga ko barurangiranwa kenshi ukunda kwisunga bakwinspira jewe mu gukina filime ego nta n'umwe nkitangura narumva ashaka gukina nka ntuze ari ne Gahongayire tugeze kubona filime yakinye yitwa gutuje filime igeragezo cy'ubuzima kera narakunze ukuntu yakinze nyine iryo filime ariko ubu numva nanjye nshaka kuba jewe hatogira abandi kene kuba we originale ukiraho nyene nigiki uriko urakora kugira wumve yuko n'umuntu ariko ariko azavuga ati ashaka gukina nka FannyLavine shaka kuba nkawe nico nyene ndiko ndavuga ngerageza kuba jewe ego kuvuga ngo mbe nka naka bane nashaka gutwenga nka naka zoca ndabigira nabi kuko nyene ntwenga bica biba byiza nyene nshaka kuba originale ego mbega uravye mu bihe byaheze ni kihe kintu cakubaye ko cane kijanye no gukina ifilme no gukina amafilme utazapfa wibagiye ikintu cambayeko ego cize cyo mukibi haba cize cyo nakibi cyane baze ko bifatanyije kuba cize nakibi kintu kwibagira yuko narose trofe sinzo kwibagira nyine yuko abari hafi yanje aribo baciye bamvuga nabi ego buri iyo trofe sinenda ikiriye bikiye babizanye abantu yarambabaje brema ibyo nivyo bintu novuga ko maze guhura nabyo byampunga bayibaza ego reba festival mwari kumuhiga muri bande kugira wowe twaragashimwe ni giki catumye n'izina ni giki cagufashije kugira ushike kuri iyo ntsinzi kwari kwari gutera atariho bari icyambere cyatumye shika kuri iyo ntsinzi kwanza filme ya mbere yanje cyatumye iba iya mbere mu gihugu cyose kubera ko filme yanje yari ihuye na teme bari batanze ego yari teme ivuga ngo violence basée sur le genre
nanje iyo filime ni filime yanje urugendo ndibaza murabona mm, nyine uko imeze abatarayiraba bagende kuri kino yanje bayirabe mm, hama ico nico catumye ibi ya mbere hama icatumye nanje mbu umukinyi mwiza wa mbere ego ahandi ko umaze kubona mu mafilime 12 ari mwihiganwa mm, ukaca ubona mu mafilime 10 ndimwo kandi zose atari iziwanje cyo mvuko nabo banyize bakanshira mu mafilime yabo baba babonye uko ndi umukinyi mwiza mm, nakinye neza ego ego mm. Wow, iyo umuntu ariko arakora aba afise abamugwanya namushigikira uyu mwanya niwe abantu nka batatu turazi ko ari benshi koko nawe abantu batatu ushobora gushimira cyangwa ushobora kuvuga ko bagize icyo bakora kugira bagufashe kugira ugera ugeze aho ngeze ndamushimira Happy River kubera nawe yanshyize mu za filime yego ndashimira niko journaliste ko mwamamaza ibintu byanje ndashimira n'abafana banje bose yego yego reka mbere ko tuza kuja ku musozi w'ikiganiro nakaye kajambo ushobora kubwira abakunzi b'ifilme ndundi abakunzi ba FannyLavine ndetse n'abakunzi b'ibikorwa byawe muri rusange abikorwa bya filme ndetse n'ibikorwa bisanzwe abakunzi ba filme ibivyo byose yego nababwira ko ndabakunda cyane kandi nkababwira no kuri jewe partage ubonye ikiganiro apana kugicira hagati cyangwa filme apana kugicira hagati yihe n'abandi yihererekanye n'abandi benshi kugira ngo ubutumwa bushikire benshi kuko hano ntitubaze ko turatakaza umwanya kandi tuba tuhari kubera ineza y'iwawe apana y'iwacu yego ariho benshi baba bibaza ngo vyuzi ngo muduhaye ngo amahera ngo iki n'iki ugiye twari dukwiriye amahera asumba ayo mwibaza ko muba muduhaye cyane gose kuko natwe tuba twaheze umwanya munini n'amafaranga yego uburyo bwagera bwinshi yego mbega FannyLavine mu buzima bwa misi yose havuye gukina ifilme nihe ibikorwa basanzwe bakora ibikorwa nsanzwe nkora ndi umudandaza ndandaza ibintu bijyanye no kwambara ni ukuvuga wambika abantu bitandukanye kumbure ngira ngo abariko badukurikirana bashaka kuzohavaza inbox kugira bahora babikora kugira bamenye bitandukanye mushobora kuba mudandaza yego FannyLavine yarize FannyLavine yarize mugani yahejeje yarize iki ntiyahejeje naciye nja kwiga iby'ubuzima nabwo FannyLavine yagize amahirwe yo kuba kuri iyi si kandi ubu nyine acayiriko wowe nk'umuntu ubaye kuri iyi si kandi uri kuriko urayikorerako isi uyifata gute isi yego jewe isi ndayifata nka bisi ndayifata nka bisi nyine uyu kuvuye aha uvuye ahandi hantu yuko turi muri iyo bisi yego abantu nabo kuri isi bafata gute bivanye n'ingene bamwe mubanye abandi mukorana yego ndabafata gute acha ndabafata gute gawaje jewe ndabafata nyine nk'abantu tu nyine unyoroheye nyine ndamworohera ungumiye nawe nakunde ndamureka akibandaniriza FannyLavine avuga indimi zingahe indimi mvuga yego uko mvuga neza cyane n'ikirundi idini nazo ndagerageza n'izahe igiswahili ndagerageza arasi ndagerageza yego unyemerere tuje mu giswahili gatoyi ku bakunzi ba FannyLavine ufata akantu ka 30 seconde uriko baramutsa wavuze ko gerageza reka tubigerageze ndugu marafiki na wasalimu katika jina la Yesu nawaambia kama nawapendaga sana 30 seconde za yego babwire gukora subscribe kuri channel yawe mu Kiswahili tafadhali bonyeza kwenye subscribe kwenye channel yangu ya FannyLavine official please ariko uvuze kwenye subscribe mu Kiswahili Kiswahili ni icongereza bisigura katacutse ndaza kwigisha igibaruze ego reka Lavine unyemerere ndakubaze nabahe bakinyi batatu ukunda turazi kufise benshi utandukanye kumbura twege n'abafanzi barimwo mugana shaka umbwire abakinyi batatu ukunda muri filme ndundi jona sarangurishije mwese ndabakunda abakinyi ba filme mwese ndabakunda batatu mwese ndabakunda ari ndazi ko bose bakunda mugaca kuvuga batatu vuga batatu baba wibuka mu bukunda abana
mani Yego. uwo mbere ndamukunda mani nakizamede kubera ndakunda ukuntu yandika ndakunda ukuntu yitaho ibikorwa vyiwe ndakunda nyene yego ndakunda ukuntu yitaho ibikorwa vyiwe uwa hariho kabiri n'uwundi muntu nkunda akina filime Yego. kandi nibaza ko abantu benshi batamuzi yitwa Melchior arakunda filime n'umutima wose kandi naragira amahirwe yuko filime ziwe zomenyekana niyo yateguye filime kenshi zirapfa ndamusabira Imana imufashe filime ziwe zizomenyekane kandi nawe atera imbere ndakunda ukuntu nyine ariko haje ndakunda cyane uwa gatatu ndakunda umumama yitwa Sandrine Nizigiyimana ni umunyamahoro arenze uko abantu yewe niyumvire ati nkeka ata muntu ameze nkawe Sandrine ni wa muntu naho uwo mutuka wowe wakwereka yuko atari ivyo yumvise kataro yibereye ego kataro yibereye ego abo bantu batatu ndabakunda hariho vyinshi nyene ndabigirako nibaza ko ari aho nyene batatu abandi bose muje ku ruhande mwavyumvise abo batatu mvuze ko hari ibintu vy'inkora mutima ndabona tugiye kuba rimvye batatu ukunda babarundi ego bagospel cyangwa ba gospel wewe tunasimana yanje yose ndabakunda lakini batatu kuko abo buri kunavuga turabakunda niyo mpamvu twama twabashigikiye ariko harabadukora ku mutima iyo basaba akarimbo kabo katuremesha ya imwe n'ibyo ndamukunda amasezerano ndamukunda na Dudu ndakunda na mbeko ngoma mvuga abahungu gusa reka ndabwira mu mama ushasanga mu mata bahari aba bagospel muri he nuvuga nawe nyene ukunda abandi nabo baba barihangana oya basi ndabakunda twagiye ku bajournaliste batatu abajournaliste batatu ego ndakunda wewe ndamukunda n'uwitwa nimufuhe arankunda nyene baravyo ndakubwiye mwese ndabakunda journaliste ariko aradukunda mwe bavyumva aradukunda ndamukunda Benishu n'umuntu wa mbere antera intege kandi yatanguye kuntera intege kuva nkitangura filime uwa gatatu bose ko numva bari ku rwego rumwe abasigaye ndabakunda vraiment turamuhomba ndamukunda Ozi irakoze ya ego twagiye ku maradiyo atatu amaradiyo atatu nkunda ego ndavuga na amaradiyo mvuri n'amateleviziyo gusa ego radiyo y'igihugu rimwe na rimwe cyangwa isanganiro abafotografi batatu nkunda ego fotografi batatu nkunda ego reka camuga bamaze kumfotora kamembe numva ari bose kariyo ndakunda uwitwa Peter ahora amfotora ndakunda ndiko tabeje nkunda atabondi ndakunda na studio Fresh Talent ndakunda na neza akunda yena nabo bose bahora bamfotora bose ndakunda ngira ngo mwavyumvise abantu dukundwa abasigaye gukora ico tumwa mukundwa murazi ko bitavyoroshe rwose FannyLavine abantu kumbusha usanga ari gembe kwadukurikirana bipfuza ibikorwa vyiwe bo bisanga hehe neza na neza bo bisanga kuri YouTube yanje FannyLavine official Facebook ni FannyLavine Instagram ni FannyLavine X ni FannyLavine kuri Twitter ni FannyLavine turi mu kwezi gushasha twitege iki ibintu bishasha uku kwezi bifite akazi kenshi kandi gakomeye cyangwa cyo wa munyarwanda uku kwezi kw'icumi navuga ko ari ukwezi kumbereye yindi mfura ego kuko ibikorwa byanje ngiye kubyagura nkabyagurira mu kindi gihugu mu Rwanda hama nkaba kandi uku kwezi ariko haragira série yanje shasha ni gambere mu série nahora nkora filme zihera gatoyi cyangwa nini umva ko ari ibintu bishasha ninga kwezi akazoba hariho n'izindi filme zibiri ziryoshe cyane ziriko ziraza nakinanye n'umugwi wa BMT ntimuzoruhuka akazi kenshi kandi gakomeye cyane bisa yuko umuntu aguma ari on ego FannyLavine wavuze yuko
ufise ifilime ugiye kuzokora n'abantu bo hanze ego ni mu Rwanda gusa cankwe ni nka East Africa yose ni mu Rwanda ariko ndakeneye East Africa yose nako ndambaye gukuboko ego ni professor wow cyane gose waramaze kuhafata hose aho nakurekura ntavyo kumvana nuhe mu kinyoma filime mu Rwanda ukunda gusumya abandi Assia Mutoni yakiye muri sinema ya tumuzikera muri filime yitwa ntuzeya akinana n'umugore ni uwa mugore intare y'ingore ego nyinshi yagiye akina ubu nasama ego muri iyo gaterina nzo ikinamwo ego yes ngira ngo abari kwadukurira bumvise yuko hari ibikorwa bidasanzwe turangiza nduvumenga sinomurekura kunyene nenda mukumbuye gose ariko utubazo ni tubiri cyane gose murayibona ngibi ngiye kwibona ego imbere ko turangiza reka ndagusezereye ku tubazo tubiri akazo ka mbere indoto y'ibisatsi ni ukubona abahindi bariko baraba filime zanje mu kirundi cankwe mu gihindi bazokuyaranja kugira natwe bazihindura tukazumva nabo baziyaranja bazishire mu kindi bazumve wawo abashimbe cacu ndagishikiye ikibazo ca nyuma turashaka yuko uturirimbira twege abakunzi bawe uturirimbira indirimbo yose iyo ukora yiririmba umva igukoze ku mutima nugiye kuririmba jeje nyine ugiye kuririmba n'abakunzi bawe kugira bumve yuko bishimiye nkuko nabo babikora hari indirimbo imazemwe iminsi 10 cyangwa bwa no kuri je sinzi kuririmba cyane ihate ndagufasha kanone ko kaguma kanzawe watabaye ana umukiza mukeba we Penina na Dawidi mu maboko ya Goriyati okay indirimbo ya Sabasi nkuru nziza mugende kuri channel yiwe nayo muyumvire wow please ndumva ko murumva kazi kuririmba amashifre ndamukere kuri ngare kurikira amashi meshi gose twashaka imbere yuko tuja ku musozo ugire akajambo ubwira kumbure abakunzi filime ndundi abakunzi ba FannyLavine ndetse n'abakunzi bahisemo gukurikira kino kiganiro cacu n'abazoza kugikurikirana hanyuma mwese na bige bintu Jonas yakunyambwira ngo batatu ndavuga ko ndabakunda cyane mwese cyane ndabakunda cyane mani bameza kirire no kuri nkuko ngoma ndabisaba ibikorwa byacu mu birabe